Andazi guys uba ndimndodwa na, but mna uyandidika umfana ondithanda manyani. Like uyandidika, like undithanda manyanyani, like bone ndide ndikubhilive nawe uba uyandithanda. No, uyandidika. Ndidikwa ne-relationship e-perfect mna. Awumoshi into, siya kwii-dates, like yonke into uyafowuna, yonke into nje qho xa ndikufonela ndakufumana. No, uyandidika and omnye umfana ndamlahlela uba perfect. Story time. So ndadibana lo mfana ne umhle guys, like kuba bona like pretty boy umhle. Xa umjongile ingasumjonga kokoko, yabo. Cha ke ngoku iproblem yakhe obuhle bakhe ikhala yakhe ifana neyam. So like I think wento ogqotha nolugqothetha sikabe ngathi ngumlungu. Qonda andithandi ke ikhala lo mntu ne, because mna I prefer amadoda amnyama. Kuma indoda ingasibe mnyama because nam ndimhlophe. So mna attracted emadodeni amnyama. Yeah. So lo guy uperfect ngohlobo lakhe, unemali, like yonke into endiyifuna emfaneni unayo besides ikhala, yabo. So ke ngoku lo mfana xa ndihleli nje apha res, like hayibo uyandifica ngee-calls. Ii-video calls zakhe zithatha ixesha, like funeke ndenze excuse ukuze siye kuthetha, yabo. Okay, and uloko efuna sidibane, and then xa sidibanile sendikwakhe ke ngoku ingathi akabhilive, ingathi ndizawube ndiphume ngefestile ndibaleke, ufuna ndibe secani kwakhe kancinci uba babe right, like yho. Okay, lese ba siyalala ke ngoku. Mna xa ndilala andithandi basijonga nesuku xa ndilala, because andikwazi uphefumla kakuhle, like ndiphefumla umoya wakho and so mna ndithanda ujonga kwelinye icala nawe ujonge kwelaa icala. Hayibo andivuse umfana ebusuku athi uba wandijonge kwelaa cala ndimthandi na, mandijike ndimbambe. Qonda hayibo yincasa ntoni nale ndikuyo. Qonda kanye yena ajika ndibambe, qonda ndidikiwe. Like yho, andazi ndiza-explaina njani, but yayiglue laa mfana shem. Like yonke into ayenzayo ufuna uyenza nam. If uhambe uyothenga something sizodrayiva soyi-two, uyadika, like waye-obsessed. Waye-obsessed. And then ke ngoku into eyayindika kakhulu ngaye, zininzi mani izinto ezandidika ngaye, but into eyandidika kakhulu ngaye sithi uba xa ilele like wayerhona, like urhonela ntoni ke ngoku. And I'm sure like if yayingomnye wabafana bam ba-toxic owayerhona, like ngengenangxaki norhona kwakhe, because akukho that much, but wayerhona sana laa mfana. Phela kwento yayirongo ngaye, like ngayo kurhona. So ndaqonda uba no man, lo mfana uyandidika and andimthandi because unencasa kum, ufuna unokuthanjiswa imiqolo. Akho nto irongo ngaloo nto ne, but andazi why man, andazi why wendidika, but then ndikwazi into enjalo kuyo. So ndaqonda no, mandimlahle lo mfana because andimthandi, cacela andimthandi. Qha ngoku andizazi uba ndizomlahlela ntoni, yabo. So ndimtekstele ndithi uba I don't think sizokwazi ukuqhubeka ne, because ingathi izinto ngoziba serious and mna ndikwi-relationship. Athi yena akamind, yabo, like sathini, like it's fine noba ndikwi-relationship, uza-accept elo xesha alifumanayo kum. Qonda ana sana, like andifuna ukukulahla and awulahleki, and ngumfana orayithi. Afuna like bendingafuna uveske ndimghoste nje espacini engenzanga, because ayingathi ngabafana bagowayo, yabo. So kwenzeka ndimghoste ke sana ngenxa yondithanda too much. Uyadika mfana othandayo.